Moien! Also wann ech e Stéck vum Här Chopin ka léieren, dann ass et bestëmmt och méiglech fir Lëtzebuergesch ze léieren. An zwar mat menger Lux-DVD. D'Jérôme Lulling Lux-DVD kritt der elo a 4 Versiounen, mat der franséischer Iwwersetzung, mat der russescher Iwwersetzung, mat der englescher Iwwersetzung an ganz nei och mat der portugisescher Iwwersetzung. Hannen um Schluss van der DVD, voilà, kënnt der déi eraushuelen. Op der DVD fannt der den Ënnertitel op Lëtzebuergesch. D'DVD ass d'selwecht fir déi 4 Versiounen. An am Buch, voilà, do fannt der déi eenzel Lektiounen, schéin der Rei no. Lénkser Kolonn hutt der de lëtzebuergeschen Text an an der rietser Kolonn hutt der dann déi portugisesch, englesch, russesch oder franséisch Iwwersetzung. Dir kritt meng Lux-DVD elo an alle gudde Librairien. Voilà, villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Nach vill Freed mam Lëtzebuergeschen.